Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Wage Wuku Watugunung, tanggal 4 September, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sios pakantenan alam miwah budaya, pariwisata Bali taler kasokong ring kawentenan harmoni sosial saha toleransi maagama. Kauripan krama sane trepti dados panaut majeng wisatawan antuk rauh ka Pulau Dewata. Bali nenten wantah ngedautin manah wisatawan antuk kaluihan pakantenan alam miwah dresta, nanging kahanan sane degdeg miwah toleransi sane karasayang. Makudang-kudang genah pangubaktian kawangun madampingan sakadi pura, masjid, wihara, klenteng miwah gereja, sane nyinahang rasa saling urati tur dados identitas masyarakat Bali. Kahanan puniki nangiang rasa degdeg majeng wisatawan miwah pendatang sane jenek ring Bali. Kawentenan inucap nenten wantah ngunggahang Bali dados destinasi wisata, nanging taler simbol kauripan sane santi, tur nangiang rasa degdeg wisatawan antuk sue malancaran ka Bali. Semua para pendatang yang tinggal di Bali, mohon sama-sama jaga Bali ini, karena kami sudah memberikan ruang yang sangat simpatik kepada para pendatang yang ada ke Bali. Maka sekarang kewajibannya ikut menjaga Bali. Mari makan sama-sama dengan cara menjaga keamanan sehingga tamu bisa rame-rame datang ke Bali. Malarapan nadosang toleransi dados identitas, Bali nenten wantah nyuguhang kaluihan pakantenan miwah kauripannyane. Kahanan puniki dados panaut utama majeng wisatawan dunia. Yana, Bali TV. Pamiarsa, ri sajeroning nyanggra puja wali kaping 20, Parahyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor prawartaka ngamargiang bakti sosial. Parikrama inucap pinaka cihna rasa wrati pantaraning kramane. Ring sajeroning nyanggra puja wali kaping 20, Parahyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor prawartaka ngamargiang bakti sosial majeng krama ring wewidangan Bogor sane magenah ring SD 03 Taman Sari. Baksus inucap nyayubin pelayanan kesehatan, nyukserang tali kasih, penyuluhan kesehatan remaja, rehab MCK sekolah, miwah piranti kebersihan. Silih tunggil Ketua Tim Baksos, I Nyoman Suartanu maosang, baksos pinaka cihna rasa eling pantaraning umat Hindu. Baksos inucap taler sampun raja kamargiang nyabran puja wali Parahyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor. MCK, hasil perbaikan yang kita lakukan bersama-sama dengan antara panitia dengan yayasan pada sekolah. Kemudian juga ada penyerahan nanti alat kebersihan dan alat olahraga, serta pemberian santunan kepada 13 siswa yatim, ya, di anak sekolah ini. Mudah-mudahan Bapak Ibu, apa yang kami dan kita lakukan semua ini merupakan kegiatan berempati, kepedulian terhadap pendidikan, kepedulian terhadap kesehatan, kepedulian terhadap remaja, kepedulian terhadap masalah-masalah ekonomi sosial, pemberdayaan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan bersama-sama ini, yang didukung oleh semua pihak di sini, memberikan manfaat. Raris manggala prawartaka puja wali kaping 20 Parahyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor, I Putu Maharta Adiatnya maosang, bakti sosial inucap nadosang prakanti puniki mamargi becik, sapisanan pinaka cihna rasa éling pantaraning kramane. Di SD Taman Sari Gunung Salak, SD 3 Taman Sari Gunung Salak, di mana masyarakatnya sangat antusias untuk hadir dalam bakti sosial ini. Nah, tentunya di sini juga kita sangat menghargai masyarakat yang ada di Desa Taman Sari, di mana Kahyangan Agung Jagat Brata itu berada, sehingga kita mempunyai hubungan yang sangat harmonis dengan masyarakat di sini. Adapun bakti sosial yang kita lakukan, yaitu ada pengecekan kesehatan gratis, ada pembagian tali kasih, ada juga santunan kepada anak-anak kita yang kurang beruntung, yang yatim piatu, dan begitu juga kita ada perbaikan MCK, juga ada pemberian alat-alat untuk kebersihan SD 3 Taman Sari. Di samping itu, ada semeton kita memang yang ahli dalam bidang untuk memberikan arahan-arahan kepada anak-anak. Kita memberikan bagaimana anak tersebut bisa bertingkah laku hidup bersih dan sehat. Di mana di Taman Sari ini kebanyakan umatnya adalah Islam dan mereka betul-betul ingin menjaga pura kita karena kita sudah sangat harmonis hubungan kita dengan masyarakat. Nah, harapan saya ke depannya kita bisa melakukan hal-hal yang lebih positif, lebih baik, ya, sehingga hal-hal bakti sosial ini bisa mendapatkan suatu faedah lah untuk masyarakat yang ada di sekitar Kahyangan Agung Jakarta. Saking Bogor, Jawa Barat, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik Bali genah inspirasi tradisi miwah kreativitas. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wasane nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamirsa, Bali kadadosang genah inspirasi ring dresta miwah kreativitas sane nglimbak pinih becik. Nilai spiritual saha ekspresi dahat kukuh tur sida dados inspirasi ring jagate. Indike inucap katugasang Menteri Kabudayaan Fadli Zon, Bali kajudi dados provinsi kapertama ring pamargin Candi Sambin, mawinan pinaka genah dresta miwah kreativitas sane nglimbak pinih becik. Nilai spiritual saha ekspresi seni ring Bali katureksain kukuh tur sida nginspirasi ring jagate. Kabudayaan kabuatang kantos ring galah pungkuran ring sajeroning ngwentuk diplomasi budaya dados piranti nincapang karahayuan miwah pawangunan berkelanjutan. Kawewehin ngeninin gatra sane mapaiketan, ngaptiang salah pamargi sakadi pendekatan tradisional, silih tunggilnyane budaya pinaka titi ring sajeroning nyayubin wates, basa miwah pakilitan. Saya kira kita berharap nanti akan semakin banyak ya. Jadi tadi itu kembali kepada amanat konstitusi bagaimana memajukan kebudayaan nasional Indonesia di tengah peradaban dunia. Lianan punika, ring pamargin Candi Summit warsa 2025, kamiletin olih 39 negara, sane ngunggahang budaya dados pamikukuh tur pasikian ring tengahing alikan jaman, konflik miwah dinamika geopolitik. Kaptiang, pamargi inucap sida dados forum antuk nincapang prakanti pantaraning negara, ngresepang pangerohan lintas budaya, saha mungkah selah anyar ring sajeroning panglimbakang kreativitas saha inovasi. Raiswantara, Bali TV. Indik ngemit tetamian gaya arsitektur Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Dia percaya diri kalau senyumnya ya ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Bagaimana dia bisa mengerti, bagaimana dia Pamiarsa, gaya arsitektur tradisional Bali sayan ngreret, sangkaning akéhnyané soroh wangunan modern minimalis. Yéning nénten katampénin becik, kajejehang sida ngicalang ceciren khas wangunan Bali. Ring kala ungkuran, kawéntenan krama sané nganggén arsitektur Bali ring wangunan paumahan miwah properti sakadi hotél, vila miwah réstoran sayan ngreret. Napi malih ring tengahing éra modernisasi sakadi mangkin, akéhan kramané sané kadaut ngwangun properti nganggén konsép minimalis. Lianan punika, gaya arsitektur tradisional Bali sané madasar asta kosala-kosalinyané katureksain rumit, muatang prabea sané ageng. Nanging lempas saking kawéntenan inucap, pariwisata Bali sampun kaloktah antuk budaya lokal arsitekurnyané. Manut angga usaha properti I Gedé Suardita maosang, selain saking regulasi majanten sampun kaunggahang tinas pisan, yéning ngajuang persetujuan bangunan gedung, PBG, patut nagingin ornamen-ornamen Bali. Paiketan dané dahat mariselselang ring kawéntenan properti sané nénten nganggén gaya arsitektur tradisional Bali. Sebenarnya sih regulasi sudah ada mengatur di mana kita mengajukan dulu IMB, namanya sekarang PBG, itu harus menyertakan ornamen-ornamen Bali. Baik mungkin dari tatanan tembok, yaitu batu alamnya, ada pintu masuk melalui angkul-angkulnya, dan sampai ke atap, bahasanya ada ikut ledunya, seperti itu gininya dia. Tapi pada kenyataannya, akhirnya karena mungkin adanya kurang pengawasan dari para penegak hukum, dalam hal ini mungkin Satpol PP, akhirnya ya itu kurang diperhatikan atau dikesampingkan. Saya sih secara pribadi agak menyayangkan, karena dengan munculnya semua rumah-rumah modern, hotel, bahkan villa-villa itu otomatis kan ciri Balinya jadinya tidak kelihatan atau sama aja dengan daerah yang lain jadinya. Makanya sebenarnya kalau boleh dibilang tren style Bali yang berdasarkan asta kosala kosali itu tidak kalah kok daya tariknya ketimbang yang style seperti Mediteran atau mungkin minimalis dan yang lain-lainnya. Mungkin seperti itu pendapat saya. Makanya ya harusnya selain pemerintah yang mengawasi, ya kita juga sebagai pelaku properti mungkin wajib menyertakan adanya arsitektur Bali di aspek-aspek bangunan kita. Dané ngwewehin, tiosan seselah saking pamréntah taler muatang rasa éling saking suang-suang angga usaha properti antuk nagingin gaya arsitektur Bali. Yéning lempas, kajejehang sida ngicalang ceciren khas wangunan Bali. Andika, Bali TV. Indik utsaha ngwentuk karakter peserta didik. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, parilaksana mahasiswa wiadin siswa wantah anut ring role model, inggih punika dosén wiadin guru. Yéning prakanti pantaraning guru miwah dosén sareng anak didik sida kalaksanayang, majanten karakter anak sida metuang parilaksana anak alit sané luih. Tetujonnyané antuk nes parilaksana kaon. Guru miwah dosén patut madué karakter tuladan sané kadadosang imba majeng peserta didik. Ring galah ungkuran akéh kauningayang aspirasi anak muda, punika mawinan parilaksana anak alit patut kaselehin becik olih guru miwah dosén. Indiké punika kawedarang akademisi Profesor Ketut Suda. Yowanané madué hak antuk nguningayang aspirasinipun, nanging patut anutin tata susila sané mamargi. Sebenarnya kalau tingkat perguruan tinggi itu memang secara edukatif ya, secara kematangan dia memang sudah boleh menyuarakan hati nuraninya, aspirasinya gitu. Cuman persoalannya kan ini perlu, apa namanya, pengendalian emosi, karena anak pada usia-usia segitu itu kecenderungan tingkat emosionalnya masih labil, sehingga ketika itu tidak diarahkan, tidak diberikan keteladanan, tidak diberikan, tidak difasilitasi oleh para dosennya, para gurunya, ini yang sebenarnya berbahaya gitu. Tapi kalau itu sudah diberikan wejangan sebelum mereka melakukan, apa namanya itu, menyampaikan aspirasi, saya kira tidak terlalu berbahaya. Seharusnya dalam dunia demokrasi itu kan semua orang berhak menyampaikan pandangan, pendapat. Nah, itu dijamin oleh Undang-Undang Dasar kan. Cuman persoalannya kadang-kadang kan situasi lapangan ini yang bisa berpengaruh terhadap perilaku anak-anak. Siapa yang berani jamin ketika pengaruh-pengaruh lapangan ini lalu memanas gitu namanya, sehingga bisa bermuara pada tindakan-tindakan yang bersifat destruktif itu kan. Kawewehin, ring sajeroning nyobiang aspirasi inucap, yéning guru miwah dosén sampun ngicénin panguruhan pinih becik, mangdané nénten kapanggih parilaksana kaon. Andika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk wratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.